party pen uh, addiction pen ei va kham zaw ahi kei a. Huai banah a drugs pen a hong lut leh hong pawt di lele ei va kham zaw ahi kei a. Hilele mipi mitmuh a a kilawm lou tak a. Entute tengteng na vek un chibai. Video bangtan hiam bawl theilou a om nungin, tuni'n a Lamka khopi sunga amah kia India in ana paipih gige Swachh Bharat Mission kichi ana zui, ana chitak mahmah Lamkate Pakhum tungtang i gen ding. I gam sunga thil hoih hih ut a panlate zumpihna leh nuaisiahna a lian mahmah ta mai a. Laphuaktu khat in, "Aw ana, i gam sim thu," chi a ana gen, gen khial lou mahmah ahihdan i mukhe thakthak ahi. September ni 12, 2022 a video kikhahkhia khat in mipite ngaihven a lawh mahmah mai hi. Huai video ahihleh Pakhum in mipi laka khovak phengphung nuai a Tedim Road dunga kikap a delh lai ahi a. Tamtakte'n a ziak a theilou man uleng ahi kha moh kei ding a, mohsak thu gen in WhatsApp status leh social media tuamtuam ah tuahsawn nilou ua, thil chin kilawmlou pankhetu banga minsiatsak in a om hi. A kim leh kiang a omte gendan in, hiai banga kidelhtuahna hong om pen Pakhum khel man hiam ahihkeileh amah mipi phat dinga deih man hiam hilou in, mipi leh nautang a dinga thil chin deihhuai lou leh tusawn khangsawnte muh a thil chin zongsak theih number 4 Tedim Road mi a sanga simte'n nitenga kivial lehna mun a a nei uh, huai dunga a kikap ziak ahi a chi ua. Hichibang thil chin hoihlou hong pasuahtute dodalna a chik a chik a panlakna ana om tou den ahi a. YPA General Headquarter bangin leng Operation Lamka chih ana pat khit sa uleng ahihmanin khamtheih dodalna lamah phathuai i sa hi. Police te'n dan etkaina lamah hichibang mite chiang toh delh in man le uh, Lamka mipite mai in police te hiam gam uh chia suk minsiat kidem zel ding hang a, kiphinna bang sai sawm pah souhsouh ding hang a, dan ahi ding bang taka etkaina lam haksa sakna uleng ahi kha moh kei ding. A ziak tuh kum bangzah hiam paita apan mahni hinna dengdelsak thei chih ziak a gari pei nih nei a tai peuhmah in helmet khuk ding chih a tangkoupih uh himahleh, mahni kisiam tan a traffic police te sum duh chia gense thei leh dan zuih ding bikhia omte ngaihsak lou mipite kia maimai hilou in, saptuam a mi zahtakhuai hun khop leng huchi lai tel ahi ua, bangziak a namdangte'n i sahkhua hong zahtaksak mahmah ding a chih i lungsim ah hong suak thei mawk hi. Awle, hiai tungtang toh kisai, hiai thil tung toh kisai, mahni phattuam ngaihna nei a gamtang, sum leh pai lou a nasem hilou a, i tenna Lamka siangthou sakna ding a, a tak gam a khe a ding a, khut a nasem i muhkhak patna leng ahi kha moh kei ding a, huchibang kawmkal a etdan tuamtuam om theite i en suk ding. A khatna, kimawk diktatsak chia minsiatsakna. Hiai tung toh kisai in, Lamka leh a kimvel a teng mite'n, Lamka pen za laka za Christian sahkhua zuite tenna ahi a chi uh, dik nawn mahmah lou ahi chih chiansaktu khat ahi. Khrist banga khangtou dingte'n khamtheih guihtheih bawl a, mahni kisiam tan a, thudik thutang gum a nasepna taktak paipih a a hong om chiang a, mohsakna toh kampau kilawmlou taktak zat khum zialzial kichi, Lamka mipite pilna neihsun a bang ta mai hi. Innsung apan donlou keplou a omte mah khamtheih hileh, mihing hih dia kilawmlou tampi tak, i sahkhua leh tawndan melhemsak thei ding thil chin kilawmlou hong polutte ahihman un, huchibang a khamtheih hih zongsangte mipi laka kilatsak louh tuh a hoih pen ahi. Khamtheih hihte i va huatbawlna hilou in, a zongsangte va panpih thei kei mahlehang, maban a i gam leh nam hong makaihtu ding, hinkhua susetu a hong pang thei damdawi hih kichi hi mipi laka a langtang a muhlouh teitei dia selmang i sawm ding a, huai dingin Pakhum nasep panlakna leng i nungthuap poimoh i sa mahmah hi. A nihna dingin a, a thil hih hi Swachh Bharat Mission toh kizuaitawn ahi. October ni 2, 2014 in Indian Prime Minister Narendra Modi in Swachh Bharat Abhiyan patkhiakna ana makaih hi. Huai ni mah in Modi in Mandir Marg Police Station ah kongzingte phiat in mun tuamtuam bangzah hiam leng a va makaih a. Hiai panlakna ahihleh India gam sunga siangthouna, a bikin nam tuamtuamte'n kholai leh lampi pang a mun thoveng omna peuh a ekthak chihte a chin uh beisakna ding a patkhiak om ahi a. Tua ban a tuinek chi tuamtuam, tuinek siangthou chihte tel in, gamsung kep siangthouna lam ah Lamkate Pakhum gamtat dan hiai toh kibang chih, hiai toh kibang ahi chih theih ahi a. Bang hang hiam i chih leh, nin leh buak ban ah ek i chihte mihing ngawingawi. Hiai panlakna ahihleh India gam sunga siangthouna, a bikin nam tuamtuamte'n kholai leh lampi panga mun thoveng omna peuh a ekthak chihte a chin uh beisakna dinga pathiak om ahi a. Lamkate Pakhum gamtat dan toh hiai bang chibang a kituak kha hi hiam chih ana lungbuai kei lehang. A ziak tuh nin leh buak banah ek i chihte mihing ngawihngawi in i khut zangin i hah siang ua, nek leh dawn chianga an kam limlou taka hong omsak thei himahleh hepkhiak ding i lim kei uhi. Huchibang thil i kih mahmahte sang mahin khamtheih kikamna dinga vanzatsa kipaithangte, mit a etin a mullit huai pen a, ngaihtuahna lam a leng a kihdak huai mahmah hi. Huchibang a vantang in i huat ahihlam theilou a, mi khat gamtatna va mohsak kichi pen thil haihuaipi ahi a. Swachh Bharat Mission patkhiak a omin mipite lungsim naktaka a luah zou a. Khovel a mi hausa pente laka kigen khat, Anil Ambani ngialin hiai panlakna amah amah leng pang ding ahi chi'n gen a. Tua kia thamlouin Indian Army, Border Security Force leh Indian Air Force banah India gamsung kivaihawmna lama mohpuakna lenkha khempeuh in leng a zui uh ahihmanin a, tuabang gamtatnate mohpaih lou dingin i kingen ahi. A thumna dingin a, Khuma Hauzel alias Pa Khum in a khamtheih hihte lainat ahi chih kilang ahi. 2022 general elections a Pu Khuma Hauzel MLA candidate khat hi dinga hong kilat khiak apanin Lamka mipite'n chiamnuih bawl ua, Lamkate Pa Khum chi'n kheltotin chiamnuih bawlna in zang mahleh uh, khopi sunga mimal a phattuam ngaihna nasep amah sanga sem tamzaw leh awlmoh zaw a om kei hi. A lamdang mahmah bel, a tunga kheltotna dinga Lamkate Pa Khum chia min phuah a omin, buaina tampi a hihveng zoh banah, thudik thutang a dingtang giugeu ngam pasal pha khat ahi chih a hon theihkhiat chiang un, huai chiamnuih bawlna dinga min piak tuh ngaina taka sapna ding zat ahi ta hi. Huchi ahih kawmkawmin, mimal takin amah mah in leng a gen ngei ta a, Lamka pen khamtheih hih leh khamtheih kikap chihte dou zoh vual ding hi kei mahleh, mipi laka thil chin kilawmlou hih tawpsan a, a vanzatte uh naupangte laka muh theih dinga koih lou a, naupang thil thei nuam leh hih khak teitei, chep khak teitei utte muh dinga a gamtat louh ding uh chi'n ngetna mipite mai ah ana bawl hial hi. Tua banah en suk nawn lehang, khamtheih hihte muhsitna nei ahi kei a, himahleh khotang siangthouna ding leh tu leh tate khamtheih apan venbitna dinga nasepna ahi. Lamka khopi sunga khamtheih hih zongsangte etkolna dingin Rehabilitation Center hunkhop tak a om ta a, khenkhat ngial saptuamin awlmoh takin a hong khiak leng a om hi. Huchi ahih laiin, innkuan khosa haksate leh kingaihsiatna neite mahin khamtheih ana hih zongsang uh ahihmanin, Lamka in khantouhna dinga lampi hoih poimoh masa lou, khotang muhsit, donlouh dailou a omte etkolna, state government in tosawn bangzah hiam a tun ding ding ahi. A khopi a teng mite hoih masa louin, bangchi'n a khopi a hoih thei mahmah dia chih ngaihtuahna la lut lehang. Huaiziakin, ka mi ka sa ka khual a ka awlmoh kichi makaite'n mipite domsang masa lou a hinna neilou thilte dopsang a hong pi bawl masak chiang un, i mihinpihte ngaihnatna mahmah hong kiniamin, khosakna lamah a gentheite'n haksatna tuah beh sem, a hausate'n daikel kal a tengte muhsitna nei lian semsem uh ahi chih phawk thak deihhuai i sa hi. Hiai thukup tungtawn a zilkhiat khat leh nih i neih ka lamen a, maban a hong tosawn tou zel ding leng i kingen ahi. Lamkate Pa Khum tungah kipahthu gen kawmin, entute tengteng na vek un om nuam.